Dangoriyamé YouTube do like bilang, share bilang, comment bilang. To hello guys, siro ngo Rokom Tasupé darbla bhal khobor palang aipé mépodung je Lai Paleng Lopa, Kola Gunda Sapa, একে একে দুই, যোৰহাট পুলিচ জুই। To ngo siro dé doyingdém tatbegla aipé mépokangku je Brahmaputra Chhatro Sonthar sompadok Animesh Bhuyan dak ghotona dok démné koro aksi kangku émdak Kola Gunda. To ngo aipé mépokang édé khobor dém siro tatbegla. To aru édíko dusin édé bulusin jate kothor sasti pabo lage émna ngok torophor pora ludung. Hello Mising réngam, appíng kumríksudung, ngo Krishnakanta Milibei, Rangoli Amé YouTube channel sopé. Silo ngo gídung, ene ukum okkom moin émna, Baibuluk dolung sé Ligibai dolung sok anerui. To édémé, nolu ajjoko ngo silo video moke léngkan bipé émna médung, silo ngo gídír gímíndung, Matuen Patlo. To video dém katíla duto, to nolu léngkan lage, to video dém katíla duto. Sé ngolukké Matu and Patlu, okolop gíla idé? Disamungol party dokol gídung sé North East é, sakkoyé. North East. North East é? Okko North East é? North East é. Ngok channel so okai luyé né nolai, lukuto? Luyé. Rangoriyamé YouTube so like bilang, share bilang, comment bilang. Share bilang, comment bilang. O bilang ka? Comment bilang. Odokké? Comment bilang. Share bilang. Share bilang. Oh my dog, ngok channel sém kapi bipai né ngok channel sém, lukuto? Rangoriyamé YouTube do like bilang, share bilang, comment bilang. Odokké? Comment bilang i. Odokké subscribe bilang. Subscribe bilang. Kapi bilang ka? Subscribe bilang. Aru léko lukuto? Subscribe bilang. Oh my dog, nolu tatto pora ngok channel sém share bilang, like bilang, subscribe bilang. Oh my dog, ki je aru dei. Matu and Patlu. Jai. Asolote, silokké video sém mopanam dé karon dé sémpé ikang. Mane ukum arangolo édík duyé na, dékila mane buluk Disangmukh Ligibai dolung sok anu sémé ajjoko gílen manna kangkolo gítaka. To édémé mane ajjo kangkolo gídung, odokké bomdung. तू और मैं, mane तेरी और मेरी, तेरी मेरी aru eitu chip. Aru eitu noodles, to bolo doi gora kalo to aru Matu bilang Patlu. Eitu hoise Matu and Patlu. To finally, Disangmukh anerui sé Ligibai sok anerui pítakbong. To nolum ajjoko sok bosno ako léngkan bipé émna médung. Sém kapé dupé, sé bí mane buluk sé mane sinyíngké bosorok so édíko barikha angkan odok mane sé water level, sé water level mane sinyíng so édíko atse písangkan so jukil kaladak bulu mane, odok kindak mane sinyíngké bosorok so édíko mane atse barikangkan. To, eya, Ligibari anerui. To guys, ngolu doman tuman pé émna तेरी और मेरी noodles sodels তেনেকুৱা বহুত agra pagra loi anisilu. To édémé ngolu ajjoko dopoyé. Sé ko sé dolaboi, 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 dolaboi émna rakbong. Sé sin loke dolung kapé ikang pila तेरी और मेरी अभी खाने वाला है। ये सबको अभी खाऊंगा। ये सब खाऊंगा। ये इधर खाना पड़ेगा। इधर, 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 इधर। खुलो, खुलो, खुलो। इधर, इधर खाना पड़ेगा। इधर, ये सबको ऐसे खोल के, ऐसे करके खाना तो पड़ेगा ना। কেনেকুৱা লাগিছে? হা? এইটো तेरी मेरी। Oksa ni pura bin do sokké bomar kela pak dopa lagi. इधर खाना पड़ेगा। Okolop tu kino dopai dung kinda. To silokké video sém kapé katon, jodi kapé kadumé like, kapé kamamílo dislike, dislike, dislike. Odokké ngok channel sém kapi pai na? Dakal duto. Like bilang, share bilang, comment bilang. No? Like bilang, comment bilang. To, bye bye, tata, Kolkata, Mumbai.